Кайгамчыктыг хүннүң амыр-мендизи-биле. Бөгүн болза 7 айның 30, 2024 чыл. Даң мени туруп кээш, шак-ла мындыг хевирлиг чугааланып тургаш, тырттырып каан дег бирең болза, онза солун болур эвес бе деп бодалдыг тырттырып тур мен. Кулар-биле, малчы эштерим-биле даң маңнан тура сыыртан эгелээн бис, турниктерге азынып, база хөй санныг олурар-турар, ам приседание дээр мындыг чүүлдер кылып турган мен. Оон аңгыда бөгүн болза планда турар ужурлуг гаражтың крышазын дуглап аар деп бодал бар. Ол бодалды кылып аар дээш, бичии агаарлап чытканым ол дийин. Черле бичии хөөнненир боор ийик. Бо мендиде кедип алган турар ол дедир азынар идиктер болуп турар. Ол идиктерниң ачызы-биле кижиниң ооргазы, хендирбези хеллей бээр, аяны кылаштаны бээр болуп турар. Ынчангаштың бөгүн кайгамчыктыг хүнде силерге шуптуңарга аас-кежикти күзеп, кезээде хүлүмзүрүп алгаш чорууруңарны күзеп тур мен.